just black. What are they now, like 200? So, 150. He wanted his colorful ones. Ryan, aren't you playing the other side? Come on, defense. Come on, defense. Luke, step up. We got a player in front of you. Go, Luke. Go to the ball, somebody. Harry, go back up. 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 Up.
on, somebody slip up. Get out. Somebody get out four. Come on, here. Take it out. Somebody.